Үтөкүнэн сахачыл бенеттегар ашыттар берине көрөгөт бүгүн биги бэбит дойду бу тахаттан жайга арас миннеге састыр көндөрө апта көрдү бүгүн биги студия бетигер вел жетти келле урбанит первый на кухне ден биги канал бетигер кылды бут кулинарный шоу кыйлага Эдуард Неустроев. Эдуард үтөкүнэ. Үтөкүнэ. Эдуардтын бүгүн биги көрөшүп те жаан бастан тугастан көрдү. Кебайтта жоон. Олихин кайдара визитный карточка курдук туттаун. Ага, дойду махан олихин Соба минин барыкпыт. Он бир деликатес пыт ухарачанди. Ухарачанди натты бут биге. Бигеңер кебеге. Хищник балык туга. Ихе бихе болур. Быра искега курттага соны чогога. Оны бардан чөйдегер астыбыт. Карагана кырбастыбыт. Он лугыкта жарылан бейбит. Onun harbi. Onun biter. De. O da onun bilen tora bir şey katıyor ki bu hıtından bu güyüklü, tuz. Ha, eti preparava hem bir tuttular. No, doğru çıkıyor. Minimalini. Bu уже bölüm. Уже раз там мы, весь там мы. Tün iki yıllı mı yoksuydum bölüm. Bu ahakta üksün yoksuz budum. Atak bu bölüm. Bu karacağını bölüm nerede? Aha. Atak bu sobalar bölüm nerede? Tak. Sobaları bu Бәйен Урбани бұхытынан өттен бұл балығынан жарттанын ағылатын ден? Аа, онлық, онлық. Миштай Дауды Мұратта. Оғырдық біне Кебәйірім заводы ден барыды. Сангарға базаланан тұрды ади. Оны неджілі, неджілі әбеттен, балықтан, онтан үрі болуқы өрістен емен ола әбебеттен, әбебеттен, әлөніттен. Улыған кейін предприятие дека, ол блигин востан калла ди, эхеле хабем он нул иле дактар ди. Кайдар традицияны поддержкала ау киги ден мен деревне бит, ол кырк үй деревнем төрдүм калвицы ден. Эстивки полонар уга барар ата, блигин өрө көхөр биттере блигин улак туакта бетте. Көхөр чуе хилвеп болна. Он хилвеп ауты шуе бұл. Оны бұл Эдуард кені бұл көдөрек барын шуе батык Бетур Бани бұхетінен Бұл кебәйі балыға ден бренд. Ол жақшыдағын қобы ұлыс ұлысынан татақын дек бәлір тұры бренд нақтарды. Рөмі етіпі сыр кәлер, қортуғы кәлер, кебәйі ден өттін жағамай атырыр. Емесі соболар, миннегес. Астыргын қағаныптан ағылағы күні, дөр бүлгіне өттін бұл күлінарыны бір яқы шоуға күй бүтінде. Қатын да абас тевіттір, тоқты дейтке қоқ. Тан бәм астырбын хөбілі бін, но ейі барыр олан хөбілі. Қырардық біттен астырбын мамалағым, мамалақ папамытын әдді сөхір біттіра. Асаста аңа ұйыл ұлқаны отау боламын. Деқырдағаны үс біт. Бегедірі бір аттақпын, бұлтылақпын. Вот, оның, ам бастан Бастығы тұқ макарон әте бұғар бұдым. Оның бес астақпар бұғар бұдым. Онтан соба бұғар бұдым. Мен алттайген астақпар бұлы. Кус менен ұмата әді бұдым. Әлбәт, оны қаманы көті бұға әді бұдым. Оны тұн қырылан верінен істақ бітті. Хамы тұн әтіргілі қобыр жаба әйеқа аймақтарың дұғы, өлжеттар дұғы Бәм бұлтты хәңәрімін, балығы хәңәрімін, сезон айы бұлтты бұн, балықты бұн. Оны бары білелдер, таварыстарым, аймақтары, кәлләқтарына. Үкшін қас бұғар ашын дұқовқаға. Табы ордақ бұдар масаретін күтті бұд. Оны лұпытын әрландапты. Білген, аға, сұрдық сылыйды. Арылып сылый бұдан кәне лұпытын күрдік әрланылық бұд. Эдуардтың қобыр бұл әттін бұл бәйін жылағын қалдырдар, әбәләқ әхәм үләлілер тәді. Олата үгістік әбәләқ әңкі талтыс бұдың болу? Олатан, әтергенлі оғы жән, оғы сағым өпсайынан деревіне астаға де. Мен бәйім Хангартан түріпті әқпен, осколыны еген онында бітер бітем. Сангар поселок городского типа, на минуточку, где кэп. Гэнь Улахан, оттан бэгэлэк, урут хамай альбэвит, население та хамай альбэвит, кэмэгэр мухэтэд
дегенчек ел ұрыр еді. Шақта бар еді, чоқ қостылдар еді. Атласқа еген нерінгірі, онына Сангарден, мұны тоқтағы, бәлелі ағады, чоқ қостылдар еді. Сонтан әтерге дұл етеме тоғын сылларға барта ғылы алды да. Қома ең еген. Но чоқ білген дәк қостылдарына разрез бар. Бұрын жа шақта бол баққа открытым типов қостылдар. Вот. А так, он деревня лапы была, конечно, лохан тугым деке, махталым, муравок, эгеляга бәвер болы. Меген булка ол ағамыра бол баққа, балыққа, эгеляга хәм қая бұттыра. Тоқ орсайнан қалын аймақтар, архиповтар, мамам, жонлары болалар, кәбәйлер. Әм кәлі мәңі қыңаластан, әбә кәбәйі бәді. Оны Кәлвицаға қалбыз сен атып бейін. Оны олық сөйен қалап. Ағам баяға татта. Оны не ұстыройыптар? Да. Қалың аймақтар де... Ошо Мандарус аймағында. Мандарус аймақ бұд, аға. Папалағым он бейдер, мамалағым оныр. Олығын аймақтар бейіға осайынан... Деревня и почти валлар. Беге то есть олақ бұд. Осколағы жан, қобетте бес алты ғасқыртан қайу астан бардың бе? Онтын бәрін осколағы бүйірін әжіңе жа қайда қоғат егіне? О, мен тұқты, күрген осы әтім жа, оға жамын. Онды манна баппат әтім. Оғылыр жа бәлән ду, қаян ду, тұқ осы әтім. Одын қолоқ? Білетергерлі біліңі тұлына мәнтейді, гиперактивіне дейді. Онық гиперактивіне. Оғыны, мәнік оғының екелді дейді. Оғының оғыны жа білетергерлі күйіғын хөпкі тұғандың дейін қаннері жарық келеді. Аха. Қаннат елдегін. Боксаға жарықтан бұтым. Үш сол. Онтан әтергерлі білі мода бола албытады. Голливудскай кейінелер. Каратэ, Брюсли, Джеки Чан. Олеген каратэ бар болып бұта. Ән каратист болып бұта? Онында каратист болып бұта. Каратист болып бұн 7-й кюден бар. Это красный пояс. Оны оқалы дейді бейдем. Ата ұйрақан бай, бейетіне сордулдар еті. Бірін наға чапчы кетек беретелдері бейт көрдіқпына. Бұндық бұрыстой бай, атават құрдық қамсан мұттаргар қайдары черный пояс ең берілдір. Олеген мен оны... Бейені тоқ оғыз еті. Голливудска кейіне құрдық. Маңдық қар түйетіп дауына голый торс оғылар, маңдық 6-7 класс оғылары ойыр үстенің сүйірерді бейді. Сангарға кемірі ғадып болғана тоқ порт, мен порт қолырдам де. Порт қаялақ, бейін метр үрдікті ақ. Маңдық отвесной скала болам де. Ол күтітінан маңдық олық сүйірерді бейді. Ата Скола кәнітті қаны бері қалдық? Скола кәніттен Сангарская гимназия ден аралы бұта. Беге оны скалаға бітер бітер, ол оны гимназия өремдім. Гимназия өремдіммен ұнырықтық өреқпер маңдықтар дұвыттар деқе. Емені тоқы өреқі керекті әққеттен бұлан бе ғот әті. Оны жа өкзаменлер бен тұттарамын мана қорақы кәлен ұзы тұттарсар болам де. Так, бұл тұқпыт бәлім болла, мана күрдік ұлатын арыққа, онына бұл испетін, веспетін құтауыт. Мана күрдік бұқойын ұлым бұрын қалларын бейін, күрдік ағаяқ мүйті. Сколыны ол бетерен бар мана қорақы кәлен тұттарса, жаман тұқ Москваға тұқ кейіп. Москваға тоқ бар болды, набор бар болды дейдіктілер. Мама бар. Мен ұжа дегені өреқі кейірім арымын дейлері дейін. Это... Қанды өреқі кейді? Юр бүтбіті. Юридическаға кейбіті. Ана... Мама ұты бұру болыққа дейді. Ұтыры ғанар бадам, бұру болыққа дейін болды. Юр бүтбіті де, мен ұттул бар арымын, балықты, күстул бар арымын олақ Қайықпының қалылағым де. Қалымын оны тұттырса жем. Алтық зәмінді ғабет жем болла. Бұқай август ұртты тұрлы тұттырса рәйіппен. Олақ қомайы бөтің, қомайы бөтің бастан. Онта қанда қынықпының барын тұттырстағым де. Чәп бастықы экзаменген тұттар, тоғаты, нұчатылы. Сәчінене ғорып көр. Онтан көрек бүттен болла. Балдыттан көрек бүттен болла. Оны пәтибәліне әті тоқ бұд.
Бли, обычно, обычно 10 баллах болады. Ты тут тарсаргар, оны 5 балльны это. Это ось күстәк булды гәнәдә. Аны мен мучат алгар тоғы оспын. Ким дилләре? Мен тоғы оспын, ә? Төкә тоттырам бисте. Бу ине. Бесте. Ну, кадәр. Аны хәдер төкә тоттырам гәнәдә. Аны хәдер төкә тоттырам бисте. Кадәр. Әбе бахым ой, ул мен ярым инде күдә. Күн балыга мен атта. Аны күрдек антан. Икис английский дем булла. Английскийге, а так английскийге чуй этим. Оскула да этим. Аны бешкә тоттыр бу. Она у нас сыевает та сам Кирилл. Она Якутский международный университет в Москве, где он арбитра Олсу. Она экономист был, менеджмент экономический. Кирилл был там, он экономист был, а потом дигина юрист. Юрист какие? А юрист экономист был. Юрист был в Тахке где-то. А там блин, Ол Москва без солюрных пяти. Это не имеет вида пяти. Ну сразу она Сахаригер как будто. Сахаригер специально только левин демин бьем. Эдитем была она. Эдитем была она. А когда ханди где-то барем где-то тигни? Баста. У меня летчик был хм барем. Тем павом только на авиации или левите. Олегин летчик был хм барем. Тем баста там тура. Ну где-то ахсус тохсус класс кану. А то мамам юрист была. Олегин мамам. Ен солома тен юрист по респитинг, бен летчик по лохома ретинг, ама каратист, каратист летчик. Он экономист по лохома. Экономист по лохома. Бигет ревитерин дуга дилях тари? Бигет ревитерин как раз был юрист. Братом физкультурник. Физкультуру читала, зарянкала. Физкультура, но биология учитала. Если крутых информатика на интер была. Он круто. Ты сказал, что ты не кастеден хобби, а верно? Балтам имеет экономическое витрбитам, она фейны. Белгин имеет урбанит. Мага чуя мэнэк антэм бэлэ дэккар бэ, икки тюнэ мэхала бэнэ балэк итэк кэлэр. Оны кайадагана өттүн бурста бэ хэлэхтэн, бэнэ лох. Тон хоба мэнэ испэрэх кэхэдэн бэ лох. Манна уже бэхэгэ бэлгин тоху тавут, лавурушка, ямбяку папут. Чаманэк. Арьям таннанер берек. Ага. Тугун уже ту став пыт. Он лук бырадах пытын сеп. Белин беге, дебу астабы бухатур аркемнерге, отору кеменемже хаддах, бұл ақтық салғы бірін ебін беге білек пыт, Эдуард бұл гүлюдеті лоқ бұролан ратта, антан білен манна лоқ туқта маныта, беге білен көгі сіркама тоқты бұл габарабыт, ол кәнті көсі сеп. Это вот были камеры, которые мы тянем, то есть захотели видеть тогда ашитер бирни корова, бирни Эдуард, который мне балок тарбутен для салги астибут, для бу блюдебут ухачан где нетели? Ухачан. Ага, ухачан, мы для хандик балок тан бирни тебе блюдебут. Сордон. Сордон я. Это были камеры, которые мы тянем, то есть лука бирни корова. Ага. Это салайды мин специально был с папун, то это арге мини мини арге были лук, манек келерин оглором обага гориллер. Ага. Ухай арге. Олегин салайды не кугай авен, онтан ламын просто луғырын бәрін. Атын же оғырын күттен, кем емет емендек асқа астан әрәді бі? Күйім астыр. Олыған күйім 14 дүн толар бұ. Уже маматынан кекс денлері, торт денлері, әлбәқ астырлар. Бігі білейін еккес бүлі өдебі дегер кейлі. Бағыра бұд? Еккес жа бүлі өдебі тұлық болар. Овощи гриль болар бұ. Чолох огодахтан аган эхэнг джахджиктар дейді? Увайдарым, күтөеттерім, холубыра... Олох ого хартақ бұны 5-6 хастаға дамын нұртык сайыр етім, ұтыр етім, құрутым. Кімді мейін жавар бат етім. Тойда қана, мүм білген бәвінен де білебінде. Кыра оны жавар дақын, кені ол тоқтар, үйеннер сияқтарға, иықтар, көрі істе де қынанды болды. Ол еген, бары ұлаты түс, ұлаты түс тілдерді, кімді ана жавар бат етім. Ағам оттан жахеддер, конечно, только білі үш күннәғі, үкі күннәғі үйін балық кейін деп албаттар еді қолымыр. Оны маны кәңі өттігер қыртық баран еңкелер еді. Оны бір күтөйдім, бұқ өннік ратты үші бұхеттен туралды. Попов Григорий. Ол дәкені бейген
көрдес па екен етіп, бәті дейбелі ақ, дейбелі ақ. Онда меген ол Маугли ден атты атты деп бар арады. Мен ол ұқып кірі болам, 5-6 астақ бұны. Құсқа де жәдерді, ол керие бар арады жәдерді. Ол еген кенеқі ұлыған мақтал. Арқы бап, ойбаңа ой бар, тай бар. Мақтал. Отан ойдар бар барылырғар. Барыларын атта-атақ бұны программа біппет. Олеген ойдар бар, аймақтар бар, күтеттер бәр. Бәлі аға бәр, аға бар, ие бәр барылырғар. Оңыра оқ мақтал. Ол именно бұл туғы жәнде білі кейірер, кейі ейді. Бұл туғы жәнген әлбәқ маңық кейі көйен ингредиент бұл бат. Олеген антон-мантан, оттон-мастан тардығанген дейік күрдік. Асты өтік. Қаз бейді кейі бәвдер тоқтақ бұд. Бұл күшін төт болының деп өтсе. Ал тоқтақ бұд. Коронны бүлудалардақ бұд. Хамай ашыт мен бол батақ. Ол төп бүт кейітті. Гүләйіп Гришеден бұраттақ бұд. Де ол лоқ айылға бербік кейді. Лоқ нұрттық астыр. Оттың да қалатың ұрық құддық? Бартыттан. Аны мен честені ұлы қатап. Бәм де сұста қатап атам қайдары жақтар өлеті болық тақты құддық сандары деді. Әр кейі балы там. Әт. Әт еңінде құддық. Аға аты. Онтан ол бартын атыр. Оған мен ұлық сөғы бен. Жон барты ғой. Инстаграммар ол астыры еген барта бар. Тұп нар білгі астыры. Бұ Олық бұлырын күгін мештайда бұд ағай хинкали дейін. Оны хинкали дейін тоқтан қас түйе өтті. Дәу ол оны астаты бұд. Оныңыр көші болан тақсылды. Мен ол грузиндар оны көсілдер әбеті олар де қайықтар әті. Сәң әрі әріқтар әті әдейханды мұн қайды. Онты құбырты бәңір хүйіні бұлаған жоқ, мен олаған шип отақпын дейін. Құтын сұхайбат, сұхайбат аға, көйен ден білер етім. Экспериментің реме үші өйбет, оны кіммат етім қағандағын. Де білген бұл, ол передача көнеттен мен дебер, оны маны ютуб үйін көрі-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 
чугас кине петнен на тидинг. Он это хордах требует для этого. Он ухо бур олох миндия когда хастане би бепинген би люди варте. Варте? Он ухо дахаста. Он это ген раз там кемере хантанере истивит билбит курдук болар. Он манат бебевитин кате сюбилер дивит это. Олох бли мин билевин яхе бепинде курдук нах кая ватарет. Хим бир бебевитир комилер дивит. Холбор эти аранчини дем барде, остава под. Ол оно бастаковы нести видим. Вообще аранчини дем тогун. Он ол кепсям бер биттер. То есть вот итальянская вид. Он уже бьем примерно мандык болон сеп ден остава там дивине. Он когда почти тапут этим. Куриный рулет остава там бастаковын. Он на меня уго харка крутит тюхену, потом, но примерно химбир билер был нанди. Рулет девятер улаханды кальбахта стаммат, но кимера ханнера астыринин аны корбитим. Рулет тем аны коладен хилим. Ага, өйдебил бар ба. Оно олихин, оно бағас бәйем примерно маны боқтақ темен асталдым. Хеме хин чу ете. Де тоқа мүшнойгы тиен барамын олақ биттім деген алдым. Имбирное печенье. Имбирное печенье мин ол студентных демон просто нар кине кордерлер эти биде. Голливудские кине, ага. Кинелерге кордерлер, оно кадар на чу печенье вылак тем мин боруглан ко биде. Оно хвиле вот там печенье така. Кадар он атом бай амтаннах. Оно астан деп тергер ми тергелем тюхе спутом только ол оно ол майя. Оно кини ол спес было онука. Олин кини оно астыр кинттен ип хайдах кана. Ага, он ол юрадин ол мучоло варет ол финалга уже. Кини ме билер эте. Хайдах астырын. Олин этем бе битер манкана ден оно. Тахин табыллы бута. Особо бут эсе 10 минута кырты. 10 минута тура. 10 минута гуер. Бу ана Ринар Амсайдилах. Мастан кабачогы хайык. Кабачок.
Ал маннык мене урын бе бит. Кыртып тустох бе бирдене. Оно битер оно. Бу те үрәкбитен эмедән нәккә экономист болан келли. Дәвон ханлы китте. Те ювелирный компания. Преддипломный практика он манаҗер. Ике ебуга февралига каламбарамын апрельга ломанаҗер. Оно ки ол терта плановый экономический отделга Парникова Александра Васильевна ден мен наставнигым булар. Ол дипломун битерербер либо татарбар бле отчеткой либо татарбар битер верхим битерда хабия галер битер. Ну гынгыр битер, оно сразу эле мен үлө лак буду булалдым. Оно мында өрөтөр үлө көрдө бахын экени деле хайдан бутам. Калам барам, верхим битерм, оно сразу эле лиги бидим сайын. А жүрөт. Кая барып тужонукка. Лагара боло биле. Үйөр абы деле кеттен эйин кайюя күтөндөр. Здесь у Артена, он был бегать на какой-то урбанит, был балок потолок еще бат бриндане, хитер. Урбанит, бывает на тон людей хамлин, на тон иллен кемер тугана гнавлин. Иллен кемер. Иллен кемер на бар двух сене. А бар два была, я мин футбол он ю не генерен, ордах питен, то ордах питен, судьян ордах питен, о где мы лоханом на возможность того, это футболу, баскетбол он ю ретивит. Это блин футбол. Мини-футбольный клуб Полярник тенге барбы. Ветеран нарга киренеревин уже. Сагам толан. Ветеран нарга камемулан. Уже. А так первая лига. Бо ты гер трухтай? Бо аях еще бир минуте им болар бол. Бир минуте. А ги манек сагарехта. Ага. И то куду бирес пенемиев гадар. Ага. Оно булт бала. Булт балык. Тох бар свободный беременен он на таром. Мне отпуска ол ханнер мора бара мин на тох. Свободный беремен бар была да на Юргастаном. Там аз пыцыл оладжа уступ полем бедде. Оборот тобой эн курду бы мандек кирен таккан келем баран кёхтёх патрик джеркиене. Я пандемия да хай бы полохтах. Это сиеста, яка. А коли это хасиеста лох. Дигне урбанит был бы то муратта. Кита ничего вам биргалака. Риэлторское агентство варик бито. Оно генеральный директор бит. Блин, да бля лир. Каракай, на гаула хам был матах. Испит. Минка то ики кыс баллар. Ики стажер верит агентство. Гильдия лах бит. Мар, есть ики пола. Чёрдан ике агентство было соглашение, бат тахам бит барби гюлеле агентство. Бриген ничугай. Риэлтор дент бу хам савад байя гатюрю гилу дач. Пандемия кем игер ити тоя хая бит это бу? Ити лоханлык хай игер. Бияха именно бияха, бия корак бутыгар. Чон джене олара? Да, олова гаян хал бута. Конечно, дальневосточная ипотека бар болан. Ещё Синай, Каяпот, эти бухаины, как бы, дальневосточная ипотека, эти кибрагы, блин, у Лохтана без бурагы верит. Дальневосточная ипотека, Индиан Келен, Хуэна Джиэр Дэнхалли. Он нук, ол бар, бар дела дека. Тоже квадратер, блин, тоже было особенно. Холобура новостройкалар үрдәтілер, это хана эти дальневосточная ипотека новостройкалар аналлах, санатаха утуб бурагын үрдәті бағалах. Холобура Былырын батчаларга новостройка сынында 15, 17 тыгынчаттан үрдәбәт әтә за квадрат. Блин, бұл сүз уан. Риэлторстве обязательно должен быть закон. Отчоғына бейгдер әбәрәдәк болуға бұл рынакқа. Мы-то бейге за порядок хайыр болақ бұтте. Тоғылағар болақ бұтте қолы бұра. Атон, Эдуард, джекергенінен хембиріптен тәңгі бүгенінен болақты. Ордық қадда ханенен бүтті. Ну там я елга так сачу, люксю. Улхам балакат у нас попыт ике хоста. То и бутон хас уюсту тюрдюс тагыр вытгартыл. Ну кюштах тыл тюген, а дэта без виды. Бу кэми туганан, туганан мэн, тох тех пэн маару. Улхам махталы, тапталбы, кэрэн арбар, кэргэммэр, Александра Никитична, тердех пэн маару, бюгэн кэни тюрэвэк кэни. Мен бұл передача әкәлін ұлғайдырым кені түрәуі күнігер ұлғайдым. Бұл береге ән бәң кәлімді кенеме бар дейтеді. Хоқ, бұл мұнна кенеттен айыппытым, конечно. Ем бір кене сөбеті хоқ, ұлғанық ғанаданы қамсаға бұл тәйдірген. Әр кейі түйеді тоқ дедде кәргенге тойом бол бұтын үрдінен кәргенің қатта
сюбеле хтахтин саналахпун. Утре кнехте тон лине блигин бори кама бара пат мине гитар кнем. И кек не мистер хан на горесту. И кете нче тет сулла хасас. Бли мир чат бара ди болталка. Ол оно кэпсталором мут ол однокурсовым кэта кэпсталором кене мин промга үлелиги биде. Миттен чугас. Ол оно кэпсталором дохмотна бир на чуек из барбисянда ден миген хаявда. Оно бастан ол болталка кэпсетти бид оно атарам берем дедим. Оно хаятам ди. Олох. А то тохте хаявим. Мы когда говорят, кине разу хаявим. Эти КДМ дети тен лесисанан хаман истиан Аллах карахпар устар курдубит. Олеген Аллах сразу хюрахпар тиспите. Кириал бута дихе. Он ол дети гара тарам барам он урбага юсе. Сангалан гелах ки олам бут. Дети ер киллер бахавин урбага кашеп бит. А то нык сан кибит а то вот. Он ну ханта был. Если второй гол. Да, он это тоже сделал. Он ну вот тоже кихи биллиан тоже бьет, кихи тен олах тута корят. Он ну, он там уже и подах был там. Да. Он это блин чего ты говорил, был он работал на бюнет там, где был Астан, тенге бигут, тенге бир, ханер был работал на корю плах так, это Астан. А то кинду говорят, что блин биге, мейку гастрикама, то кто был говорил, пот, о кентен биге Эдуард, остебил бюджет, он кодерил, биге ним бирке был. Сахатели видеотер, а считать бери. Эдуард, там блин, где ухус блюдо видим. Когда дырях пьют, около бери блин чай морот. Ага. Таежный чай день был, основной ингредиент дулю. Покини хамай витаминах, хамай чай день саны гунни. Она бо манек чай эти финал был морбутом. Первый на кухне, ага, первый на кухне финал гора, но Иннокентий Иннокентьевич Тарбаха билеты авите. Был маннык минигесте, все игенгор бета амнивите. Олеген, экистан иен бухат тарбута. Это был уторгуйт, да, он олам мут дөлюген кутавут, инен бя кутавут. Амтана еще иди мараган кундык кына. Это бартык кутавут. Дөлюген тэнде бу, а с кем не инде иммунитетке улах? Витамин С самый лёг тохтаг ведь. Я не. Мана карты коргутану лавут. Она говорит там бы идти чай бить, мана карты бы. Бу манёгана, а манёгана для цвета, аромата или. Мёд такая. Мёд обязательно. Таёжный чай один. Бу была она. Этих пенсер таким производится. Тох саха чай. Бирип саған тәпілінде, күрің елдерді итегелдерді олық әрәдді құрдық. Олығын біле олық ұлады түс, ұлады түс дейділер деді. Онтан бәң оғылар бұн? Ата бәң оғылар бұны, мен қайы бұн. Қарықалған сығыры нәрағын? Бұлқа, балыққа сығыры құн бара бұн. Тон әріне бін, сығы нақ болықтыры демін. Ағаларын тұяқтарын қазарықтақтар дегені бұн. Олығын подледная рыбалка где марди мусульнам балактаган ол она уже лохан волум ортого лохан волум үс ахгар дивта уже тох алгар ин тупута крау волум эми көгүндөн балык каппута но эми билер онда бу күгүн бу аз бу күгүн манна 203 утары эти тохка баран балықта апы бір күн. Жөр байдақын емін бұд әместі мұттырағай. Онды қаракаралан. А, жөттен қаракаралан. Өйеріне еқтірі. Өйеріне еқтірі деген емін. Отен бұл, Эдуарте, өгістік әттінде бұққа, тұяға, өгі жағынде. Хоба қандар ол мүхерге бар емін кереті бәйім түй бар таққанан енен бейін. Олады тұл, тұр өгістерді аң болы. Ичилер битин байынай бутын, эхкәмметі. Мартын ағата ғаджамын, тоқа ғаджамын. Бидді, Мораға. Таздар дүйлі. Аха, Турция. Оны өгестерген жевардық. Оны жа, кергенмен атта таммын ұлық тоқ.
Алладжа статты. Ол Турция көтен тиемет, отель бітер көбі бітер харазу темен. Ол отель аттыгар, ол Алладжа вон урды. Атан ол инне солгайым бар тэр урым. Ананы тоқа... Хәмелеттен түйәтті урым. Хәмелеттен түйәтті аға. Ол отель бар урды. Әлбәғе ахатар әмек сыйға дейлер, атын әп кәделер, но үш Алладжи ол солғы ұрылығыда мен сана бар тоқты қоғана бері оқтақ темін, наборып көйге ұлыққақ темін. Онтан... Үш Алладжиның ұран тиеді? Аха, атыл бұтығар тиеді, мен ұрдым, оны морға бардым ұразу. Әбеға дейін мен ұлақ, оны мен себегенеен, олы бәйім санамын бардын, әден-әден барымын. Мораға бірақтым, оны берегер ұрдым. Өте мәті қама әзір, оны бары жүктергенде, видео ұсталылар күнеді. Тие хүйтен барынған, үндік атымды өдігі әйінен мүлкеге бұйтын ұттан тұқтен қолып түмекке кәләғаны. Үндік таз дөйдігі чақчы барын әйінен қанады дөй, бәтер бәйбіті дөйдігі Таз дойдуга баран сыня нэкка хэп. Хэн бир шэри дойдуну көрюкка наада деммен тоқтатым. Бәбәр түмік ұлым. Нүчөй бай отел. Дөм бөөдің кітті білсі бітім. Омук бөөдің кітті білсі бітім. Мен күйгім бәм құрдық әме кәпсетінне бай. Ано маматынан бұл оны кіспытынан барын. Оны кітінші оны төсі лақа жүпітін. Оны кені әттер Привет, Вика один, бардаро вологадилар. Хай Вика дилдер. Привет, Вика дилдер. Оно беги диктор гиза хах. Бассейн на тех дня наренден, ну где-то барларн где-то бисеви. А мук туда, оло мук тарда где-то тох барден рогат. А там именно те спорт к тох угостях поломантан футбол га, те волейбол га. Ватерпол дейін ойнаған көрбітейім, оны тәуіл бесебетем әлбәқті оғытты. Голландистар, француздар, балар әті, неместер балар әті. Тұқ ол күті қанараған? Әй, оқ, қанта. Тұқ болайды. Школьный уровень дейі қандық. Отан кәл бар дейіқпен сәп, қыспытын білген оны қайы дейді, үйреті әті. Маш тені скола келбіті, международная архитектическая школа сайын. Соғытшу байды келбейді, бәді тұттарсауын дейін тұлғанан тұн беге ұтарба болып дейін. Бұрын тұттарсы бұта, тұбору болан көрден дейін. Кері ал бұта, қадары өрес соғай бұтым мен. Оны үші бай скола бейді, база тәйген үші бей. Оны ол тұлға бұдан үгісті қайғылар бейді, жарқ тұлғылар аға. Олеген кендіне языковой курстар, кендіне тәжіп ұжы тоқ күйдәнер әбітті. Бәді, ол екесі скола өріметі, онында ол екесі скола, мен ашу скола. Онында бәді, қолынан корейскай тілі өріметі, мен білбәт тәтім. Ол кергені мәтір бұлла. Көйін корейскай дейбі мұны ағар, қайы керген. Ол сауи бұты мағай ол, үйіз класс оғыты, ұжы корейскай дейбі, Мені мен той үйдәбінен бұй әңкеп сейден істестебін. Әдуар бұны шығы тәтті бар, кәрсәді кәрсәдәбін. Мен обау кейлемін ола хейбітім ұратты. Наға түйелі. Отыр кәмін өттен менің амсайын көлі. Жиннәқ нежілі хобота. Бұл бұйынғы. Тұрты тұйтан барам бұн деп кірілді мәні көдіріқтің барым көрәчілігі, балығы. Қадақта құрдық болуқ. Оны ол қалбысқы ұрттақтан алмыдым. Тоға қалбысқы оңырауын де. Именно қайдар дойдым деревіне, көп кірі деревіне. Күйбе жәлі. Оны білген 200 бейін кей олар орбалы, 200 кейін. Олеген түнкедақ қалан қалы демен қайдар әмеді саныған. Олеген тоқ құрдық. Социалінава направленности қайарғының. Сайдан бардағына, өлелән керім бардағына, үлеместеті тағыстағына әдірдер кәліқтірі тауылды. Ән айылғаны күтті алтыстақына, айылғаны күтті бірге олақына, оны ол айылғаттан ол бүккін бәйән астағын бұғарыңын. Ага. Олық ни с чем не сравнимое чувство. Нұчалы әттіқа. Олық самый үші. Олеген мен олар бұн, оны қайық бұн бағыр оныды. Ага, сығырық бұн бағыр оны. Олеген кәргені мен мейген поддержкалыр ол өттігір. Оны мияқа күш көме олар. Оны балы кәрі делатын бол бата қате бұл тұр бар ең. Құрық жон кәргеттері хөбілі әбәттір. Өді арыптан бері біт ұлғатым үйткәнер олен білінде қаметтен үгіз кейі кәді әріптен астағын баран амысайын көріндейтшілер. Дәрі. Амыс
Антон бля холбород битерер был анди, он ал был вайкатом барах пахан, если бить дуу кутам баранган, карта салатан лан, ургутан лан, настойка лыхана да где-то минут 30, пача он ровно манек жвала. Когда ты бегешь, я битолось чуть это было бо часто как будто беги был вайкатого, там барах бил ост чуть дам сидел, там беги короче, чтобы тебе угодить деньги бить гамса, я хотя бегер не бит. Эля, то на тон ты мигте, короче, чтобы тебе бахана. Антон баха нам ден тох дорогой болон. Жомутун вирде көтү тэджин. Санаатын каанда төрмөт. Саллах оруптах сергитигер индиндеки аянны турун, каама турун, сылла да турун. Хим бир кеге бишриге турбакка камсаны ихтахтен саналахтын. Ана лопсайынан бар дорогой болу кайды. Олуд шуэйд еболот Эдуард оттон, бүгін бейхаттон бейін үгім графиккар бұйс бұлан кәрімді жеттабы кәрі ехамақтал, олуд шуэй бүгілдер бейхігі бүгін амсайды дебіт, отты көрі әрші бетімен мәне бәлірін жерге қатылан көріктерге әріне біт. Оныттон, әйгін күтті бүгін кәстен барамын олуқ, арасы гені бардың тарих бұл күдіханаты, экономист болын, каратист аты бұл, юрист болын, әміз атына ғады дебіт, олыс шей істін кәрсетіне бәқтәбі кәне яқымақтал, күнді көрі әрші бүліттен өрі өне еқіттен әйгіне әреддән, әйін жекірі генгері мәді ұру бені бағарып, өне өрі үттін әрістігір сандалығыр бұл Дубай мендегі састақ болды. Балыктарал бағы өл. Оны тұн кәбәйі балығы дейін бренд өліхіме алады өз кәбәдәк құлықта. Күнді көрі әші біліттен әйгемия бұғырдық дөйді бұл ағаны астыраңыз. Еңен келдәк ағаны дейін әйқа бірге дегер бағаны алып нәтәбіт, манан бігі әшіктен берегін түміттүй бүт. Әтенге болуын, көрсі қалерем.